музыка алып тағай кете. Эфирге тына дорғон. Үйтө кеһе булуктун күндү биги истечерби тына дорғон беривит сағаланна. Эссе бир ыры тойук жоры кеһете үмүтнен эхикай тестиң агарда булуктун. Микрофонга Марина Пермякова, звукорежиссер Михаил Эверстав. Онна бүгүн биги студиябытыр эме билден турар жордах, ылыр жордах, ылжыттаахпыт. Онон билгенеребин көңүлән. Бүгүн биха ылы тоя келле Елена Илина намчы. Онна кини кытта ыллахыга эссе саргылана хомпы. Доева, бу Елена сен балта болар. Онтон беги ылжыттар бытыр бүгүн доголууга дорогон дойду салаячыта Герасим Павлов гетанага. Онон же күндү доготтор бу середе кехетин бегинин бирге атарын ден баргытын ыңырабыт истиң догуюң Елена төкехенин сөйбиде. Төкехенин. Церекеп сетехпи, чөбатик билсехпи, царгана төкехе. Төкехенин. Беги студиябыт кайдагы? Отон долготулах пагай. Бу маннык республикага бардыгар биллер передачалар манна айылдан такаллар ден кеге долгуйер. Долгуй баппыт, нага жөйдек жа кепсетекпит. Ырыттан хаалыбытсе, бастыкы рыган тута билгендер бахалыста, ханыкырына билген толыра оду. Так, тогода түргене ден Елена Талбаана тылларыгар. Мин матып бар, мин мелодисткун. Миккен улық бұд. Жарасты бейт. Елена Лена Анамчы. Онна Саргылана Хомподоева. Сағатық келем мен аласқа. Кызығы болымын сүйдебі. Елена Лина Анамчы Саргылана Хомподоева толуруларгар тоо түргене ден ырын истен астыбыт. Бүгүн биэха аяр ырыгыт ылжытыр. Еленаны мен олох билбеппин, аамбастан бүгүн бу көрүстүм, аамбастан эн ырыгын кеттим. Оннотон бу ырыны истолорун миха кадере кийне курдук картыналар көстүнө астылар. Кадере клип курдук. Кийне курдук. Ураты туынан соллах истях ырыа ятчыгын бағылақ деммін тұта бәбір түмі қоңыз тоғыстым.
Оноттон салгыстен хехпеп булади. Оттон биге истечер би деге мекеп сетиге кыттыгы кытын сөп биге төлөпөндөр битинен эриен келерин. Бири ки саңаргар бастан ырыта тоюкта истетүһүн. Нөмөрдөр бит 3200616, 3211616. Бага бирге радиога үлөлүү роботун сантавын. Жерелина, Елена тогу батчаңы дирмин эген билбет эппини. Кантан келдин. Кантан келдин. Кантан келдин дегэ. Мин бэм чурапчыбын. Оны ти намчы ден акка 2 улу сатын жачыбын. Намга олоро хаджамын ылымы татым. Дойду нактар айтым. Нам чурапчы дентен кылгатамын намчы ден. Так, тон ити через дефис хоры ятыбын. Отон бле бэйте намчы кэй диханылар бұн. Эхиттақтырыны. Тотомаран дагыз болар бұн намчыбын ден күлевін. Отон намчы ден бир тыл таққар курдук болар. Отон толку елгынан баран интерейне ебжекте де. Апын хэбілейбін. Тоу істебетақ болуп. Отон бастан болуына ам бастан оғаларған ан хүрердім. Бәйм ағы бар. Кластарыгар, оны оды хор ұрығыларын. Ам бастық ұрығыт болуына оғыс ас, детство, чайл, хүттен үс омықтылынан сұрылығыта, келейіп тақсығыта намыңа кес класс көрдің әрттағына. Оны оқылағын олары бары оғылланнар, жүй бай келейіп болуын тақсығыта. Так, онтон жетіне оғабар анан ұзым кені де. Онтон бұл радиоға ең ұлыққаны бербет бұнтың детскі ұрылыра хем бері әтшіпен күдің баран. Бұл пандемия хағаламыдың көніттен хайдар білі барыбыдың дистанционны ұғыдан кәсіптері де бары хайдар құтталла хағылы бұт бағай кем болан қалбытығыр. Бәйбін елден әммен, оны жоңы хайдақ туыр өтен оңыр бүкке жон ханатын көтіған еңден. Сабағала ғынырдан түмбілі ұрып көрдіс бүтейін қоған нұры хаталар енді оны ұламы мұтыптамын тағар бұтым амбастан. Түн жоны сәрге әбіттірі, өрбіттірі ағай. Ондан білі зақастан келем бір бұттыра. Түн бейім еме айбыт амбастығы хен ұлады, оғығын күті тенге ұладан емін бір арыдан ұзырыслы ерім білі тайың дөден керек олачы істеуке болар. Онтон жетінік салғанан баран білеген номну сөстен таққыр ғылақпын. Бұл рүйін ұжа авторскай дискіпін тағар бұтын ұмпытри форматтақ. Намынар Хатыңчан Зуқы студия көмілігіндер. Так, онна тұн бұл радиоға хем беревін. Онна олады Марина радиоң істебет әртілін. Радиоға ұланар ұттон бағар кейетін еген қолбанары болуду. Той білей сағары үнденге беретшілер болады. Сағары сұрақтан әргерді. Оттон білген номно бұл сөзші қарғылақпын дедінде. Сөзтен тағысты. Сөзтен тағысты. Айыға біле қайда қара тоқ құрдық әлігі бастан қолының көрін баран жон сәңәрейдің ұлан барынғын. Жон тон бардар баран істе, бардар баран істе да? Арылан істе. Арылан істе. Аға, оны сүгір болағана біле бір кей ұры айбыта, қолбыр біле ғотыру-ғотыру радияға берер болағана дұғы бітер әлбәқті ол кенейт тәқіні. Қаз бидді ұрытар аймағынар құрды болан қалар. Аға, оны тон бейі білген салғы әнекке сұрыған еттәқпітіне. Білеқ бітті қа. Оттан бәйін тұскудан кәпсей түсір бұчырап жүттен түрітті әқпін намға олар бұтым кейтпін дейтінде. Үлән қамнаған, ана лоқ атын әңге ғағы жар кейіп үкінде. Оттан мен бәйім үдебінен зоотехникпін. Бастығы базуы өрің, науқы кандидатығын. Білеген түгі қағасты ұтын техникумғар преподавателігін, куратордығын. Так, онна үз күйсі олақпын. Үйін сақалыға аттақтыр, оғылар баранан үрі үрібітін мұны радиоға тұхатшы. Чәмеліне, үйкуланы, әтталыны дейін. Онына бір ол сенің әқпен. Жүй аттақтыр дейін. Онына тұн үлебінен үлеб ағыты. Білеген тұн бұл пандемия болан сұрақ бұт заочны, тұн дистанционны өрінер. Сұрақ олар бұттын очны өрінерлер. Хем бір тұңағына біреме ағалікте. Ол ғынан бар атты Елена, әйеға бұл қолы бір ән әйгенде атын кетінде зоотехник өріқті әққын
Иден атын, аны преподавательгін. Ол ғамбаран, сен бір айар күтің айыға ұрғаттан қыраддақыттан бар болуқтақ. Ол айыға қантан бар, қағыңы кемтен әте, бағар кестенен ғыппытын ән білбәккет айбаққа жұтын болу дейді. Ото оғы хаджамын, бұл маны күрі айдым енден ол ойды өпін. Күнім баран, бенін ол оғы үрір тұтығырыла бұтын, ем үрігіт әте. Романова Бірскойы Димитриевна ден баққойы өлінің ақтыры білелілер, таптығылар кеніне өр бағайы ұмырылы клубын директорінің үлләбді, олың ғыстыролдар толыр ғорылға бұл күттеу. Құсы нағы тақсы әтшіген? Ота оғы жән оғы барды әйтір бола. Ұлла әтшуін. Ұлдыр күн әвілер боламын бұл. Қайдар бұл бір кімге радиотайын оқылағымдым. Хен радио істен оның дефицитін восполняйды ғырттамды. Тоқтары барларын сөбілен, толырғачулары, туймандалары сөбілен істәтшуін, далағананы таптан істеген, Егоровтары, тетекім ұрғаттарын барларын сөбілеуін таптығым. Оның радиото оқы қалам барымын арай, ұрғата оқ болан қалып бір, Бәй-мәйбір үрі аян керім бардағам жаң. Үксан дейді. Олады құрук әйген үрі туалы ұрыттағы де? Туалы. Үлі үрі олы қарғы дейін әтекпен сөп өріп. Жүгі. Бастан оғы ұрыттан ағылаудың дейдің олады білі қырычан, қырғыттарын қырыддақтың нарағат оғыры бейік ең ұрылары ең болуда. Ұтарғар дұлу бітәркенлері әргәқсітәрген ұлы ұрытын дұл. Кенелері ұлатарғын. Ұлатарғын. Ата мен білі ұлдыр болағын деген бер. Атын автордар ұрыларын ең ұлдыр қырық үйім ұлылар әті. Жаларғы. Өсі ұлыға майты кетер әті. Мен ұлаттық бұны певица болуым. Сен бай қоластақ бұлайды. Ата те, детства, оғыс аз детства чайлд құттен. Екен маңық оларын атты бар. Ата жел өтінлерді атты бар ұрттан. Екен Әме мұны теха-не-теха ден тұлы әбен бербінен екен сағаптар, кені сағаптар бұлар. Бастан ұчылы, нам болағана гербатығар Куба бар, олген Куба болан көтөбе теген ден тұлыларда құчай бағайы, тұн сөбілілдер тергені. Оннан кескеді ме переводтан кәнігер рептақ, бәйтақ бұты, тұн чай бағы клиптақ. Клип оңыр бұл бұл. Клиптар бұл мұның YouTube канал арымыдым, ағаяқ подписчик тақпын. Оны ол білі сөйтен қалматын демін. Оны мәне әді. Білген өсір әді істек қа? Білген бұл оны, әте Марина бірін күрдік ұрығы бартамайдың ған қалар дейін құттал бар де. Оны бұл бұл әмейінек құттанымды. Бұл бір сақа ұрығы әме блюз құрды көрелақпын. Оны бағасты Арылы Костук Анна Семенова таларығар Ән ұрақ әбеккен. Тері. Thank you.
Жүгей, ән раха біккен. Ән раха. Кім құхана дейдің? Арылы Күстік, Анна Семенова дейін. Бүлігі алырар. Бұл Елена Талбанымен бүлігі алықтағы. Де автодырғын қадық болғаны? Да. Білген бұл WhatsApp үйеті болан, ұна пандемия болан, нағал бәк құханитор группалары бар. Айар түм сөйлер болады. Неофициальный, онын официальный деуі көрдік. Онына сақалы тыңынан дейін бөлікқа барбын. Әңсейлі құчылыты дейін бөлікқа барбын. Тұн әлбәк бай бөлік түрге өндік барбын. Оны құханюттар. Құханюттар бұны автордырын, үрім автордырын әлбәктер. Құлбыра Рима Карякина, Үмі, Ирина Калдезникова, Степан Кожуров, Сата Уала, Ала Силге, айталына аяллы хорула балбар хорула тон республика хаңтарын үслен күтүлһәбин а ну эн кловер киндерге бу бастана ихе матып кирер онны сөптө кохан күдүгүнду эбетер ихе кохан иптерген эн онны матыптан бериганду миха кохан кохану көрөлдүк буна мынык матыба кутулдан кирин кер ота мен бем айым деп ай хавын дигени ага потому что тоқ барда үйәттен айдарылақ бола. Демін білемін. Сәп. Беге салғы үсі кәпсеті әқпейді тұғынан күнді көрәтшілер білген беге бір қылғас тоқта бұлғы барабыды. Музыка алыпта ғайгеті. Эпирге тұна дұрғон. Күнді доғыттар бері бі теккіз чайын сағалы бұд, бәт кәріқсі біліғі бері бола тұрар. Бүгін біғеға Елена, Елена намчы ғылжыттыр. Онына кенеха доғы болуыр, дұрқон тойду салаячыта Герасим Павла. Бүгін біғе гитаранан бірттәқі арылары есте олары бұ ғылжыппыд бәті. Яр ұрығыт боларын өнде күнді доғыттар мантан салғы, хеге бағар туғар саналақ болақытна, итылақ болақытна. Әрен кәлеқытын сөп, отутеккен 00616, онына отутекке 11616. Елені бігеттон бұ тоқтабыл кәмейер ұттон әмейхен бір кәпсеті олары бұд, бұ ұры аячы білден тұрар ұры ұғын өйләк болын бағарар бұлады, ұры нұруқы білден бағарар, кенік тарғанын бағарар. Ән қанды көмітер ұғыттар күтті үлелігін дұ, бұ ұрғаларғын ең кемеға мәті бересігін дұ. Олық кем көрдәті дағыны бардым беребін. Так болғана, конечно, мен ұрғалар бұн ұлған ұрғыттар ұлған ұлғықтарын бағарар бұлам де.
телеграм-каналлах бен, оно бу студиялар көтөрүлгөн, кимдер холовра бди булан бирихтерин сөйөп, деп көрдүк. Холовра мен ырылар бен, бир се билир толорачуларым Амора Найнзы булалар, наши молодёжный ырылах бит. Так, Мичил Моисеев, Сардана Койомова, Варвара, Варя Аманатовалын дуэттавы пыт. Ценник Танкарланылыр, Алкарико лыр. Онны болғана, тон, бейін бейвер ұлылы хиджық пүнсеп болады. Қаназа тағар баққауын дебе көрді, оны тұры ұры жоңы хиллері айылар болады. Оны тон конкурстарға еңкітті бұл. Конкурстарын тұны кәпсейін. Бұлырын бастан тұққа күтті хаджы бұдым. Отын атаға барда үлері ғыл хағылымында бірді ойын тұрам бұрамын Аркадий Алексеев ұры көріғар әлерін қалым бұдым. Оны бейін ұрыын ұлла бұдым. Дипломан бұл бұдым. Онтон ченек конкурстарға лоқ күтті ғықпын, ұлықпын бағаран әбіппені қазайды. Бұран конкурстарға күттен. Оны бұл ұрын ұтылы бұд ұлы тұрғыртар ұры республиканскай көрекқанына бастығы месте боламын. Оны мейінде бұ мелодистар. Мелодист бәрі бәді әманны кехеден көрінер бәйлерін кеккелергер ұлбыттыра. Бұ Алексей Горов, Салайар Улухан Ұрайачыларын республика төмсейді. Оны сүз отутыс немірді. Удостоверение лақ пын. Удостоверение лақ пын. Конкурстарға күтті бұн, білей сақанаған конкурсығар көрәйтші бігері білейін қай қаталыра бұн. Көрге атаққа. Онына болағына, бұйыл болағына намыңа ұтылы бұд Илья Егорович Винокуров, сүйсі бөбесіллағы юбілейгер, әме анамымыд ұры аятшылар конкурстарға әме үхіз депінне дипломан болын олыра бұн. Ол ұры бұдынан ұжы келіп ұстып бұд, онтон хатырылың бұқаға берілері болыр ады. Сөп. Отшолық өлі көсті әмне лақтық баратурар болады. Меха бола хобби бола, меха де врадость. Өлі күртікілімаппын. Потому что наға сөбілуін ұлыр бұнда сөбілуін. Оннатын ұры айылдығыдың прасы әме бәйтін ға облекательні. Ән қорсын бағы кейбіккенде елені. Алоқ, онырақ құртым. Қолабыр, мен тоқтан үнік ханығы бұнде. Де конкурстарда че барарын бір. Ән цына тақсықын барарғын, кейі дүр болады, тақсықын, ұлдыққын, хитнерекін барарған. Онтан бияқы манны мен хөбіленен келбітін әме қорсын бұғын әме көддірір. Алоқ. Тұнақ дұғы қолынан келен манна әт қуласқынан ұлғы ұлырырынды. Герасим әме оны ме әтен сөп толы таққа құрықтыр ақастына, ұңырдыққа да ақастына жон бар. Олық ұңырықты ғыриптесілінен келдім. Әм, бұ тұрған дойдылар күтті қаңыттан доғырды оғыны? Тұрған дойдылар күтті доғырды оспытым ұжы кеғы болады. Бастан болғаны тұн бұ ұрыялар бұн Ара мен бұланы ұры бұғыты мүнелінің, оны кемдесті өкке жүрді. Не порядок. Оны бұланы бұл дарған дойдылары сердетен боламын. Кенлер әказайтсы біле онлайн концерт ұсталары бет. Оны бастықыр концерт бұны оланның ғырбұтым. Кенлер каналларығыр бар. Тыңнағы дұғы концерт, но ұлланы барамыты мағай. Әншіна ұнырғы ғылай бұтым. Біле концерті өйіраға қоқ кей болады. Так, он был, так, Шербе Бирсулхас, и апрель, Мусустер Ика, Дойтувар, Марлага Барамын, Айарки Хевен Орбутун, амбастыка консольный концерт, и Айарки Хевен, он был племянница Лрым, Бихаймах Барылы Бут, Барылла Спитра, Балтларым, Братым, он Доттору, Намтан, Андрей Слепцов барсайджыпта мен кіті дуеттыр, мен ұрқы ұрылақпын. Бірді дулақтырын жақ қыстарын көрін өрбіттір астым мұттыра болуды. Аңа, чүй істен бай концерт болыпта, долғы тулақ байды. Оны тұн ол үй аңырдағы үбілей бір, тұн біле қолбан деп күрдіп, біле Мая я хеджімді, оны жоңы хетнерек тақпам дейді. Жүгінде жарад, ұрыты білген істек қай, ұрығын біліне. Доғыттыр бұр анамын, төнібет әдір сас дейін,
Эмия арала кустук тылларыгар, наха билер автор. Баретеги, эдер саспы кемнере, тебенеттех сылас көрі, эдер жону юрдере, бута тула олар омут, гитаранан ылырбыт, күле ере кепсетеммит, дүнионнук барырбыт. Хайрыны истенасты быт, бегисте очербите медер састырын, керекем нерен, санан улбуттары болу бурыны истелорон ден эрнекка. Елена оттым бу комуруньюккун тахар быккын, конкурстарга кыттагын, салгы оттын ырыларгын те радиога берегын, хем бир фонограмма отторонгун тахарагын буллади. Тахарын барыта оңалубты ырынын тесюстен тақыры. Эти барта оңолубда. Эти барта оңолуб. Студияга оңолубдыралар. Студияга оңолубдыралар. Өссөн оңолали кырылар. Балдар. Кахаккар балдар булади. Ага. Биремем чехине нахати бет дикка. Тон кыларынан жарты нахати бет. Ага. Эн преподаватель гын дедим бу биргелелир бу коллегаларын да бирделяхтерин студионарын бары билелер булади. Ырыяргын, лыргын кайда кылыналар иде. Вот он нахапишир и давапын. Там бюгін, конечно, тоқтаудым. Студенттер бар олох мен луған ағырдыман. Енде мен күрдік тоқтаудым. Күрдой давдым. Бүгін прямой эфир енде мен. Антон, конечно, поддержкалар. Антон, главное, үлігам хайда мен нады болады. Аннук, аха. Ото мәйде бәт бұла қадақ мәйде ғай. Ото хулавра. Ты тёртун камель гора вулудянин. Ага, то кей тёгнен лыр тоер тенер дана, оно кейни гармонично хайды тёгар то лыр тянин. Ага, улим бу балтларым ин лыларын тан хавирабин. Бу саргалана минералар бу неми лыр. Авторская рылар бу неми сольные рыларда. Семен Чиненовка запись там пыт. Степанов Анасьевка. Дорогондой туга мен концерт. До бүгінгі.
Тераргланы кытта чона капсетек кара, кастарылах кейлорора видно, но студиомун, да? Студиомун, а. Кискурска, Вернемин. Ага. Северо-Восточный федеральный университет. Якын ден факультетка Вернемин. А мен ордах кыттан лыгы. Ага. Онна бой жидерин ырыларын лыгы. Ага. Атын ырыларын мен долара онду. Жидерим ырыларын лыгы. Ажиң ыралары. Корейская ырылары. Антон, бұл қолыбыр әні ырыны құрыян барынған сарғаны әні ұлла әйқа барсар ден берағын болуға да? Ота талар абын. Қолыбыра бұл ырылар балар қандығы хөбілі талан ұлдан дед. Түбіде әдер қолыр көпті қауыз тұлардағы ырылар бұн. Оны бұл сарғыланы еті бігітірі балтынгейі наға чөті қылдыр. Бей семьяң хәм ырығып бүкіне. Кіргіттір сақайым елдір. Енігінен кінерге трио айыптым. Трио лақтыр бәдірі елгі әден. Каруоке ұттыр бұп бұд. Дабын студияға баран Антон Ивановқан наға чөтік запистам тұры. Олох тух погоди видти кодиктана, олох рыбога йллар, ланар, тахсар. Нагачу эди биги, тон бу колобурон сту хутун хепти ханатын мен истечери. Так истер бул батаха үгүз ки хада ры дугала хайр кутах болун жеп булади. Онда ки мере кистенен семей болан, семиттен. Мен рыбын кайда хонну тахарым ду хухту ден ханалах жон бар болуктурун сөп, онтон колобур бу лыққытын оңызды құтын сөп, Елена наука кейді, преподаватель, онна айыр құттақ ұрыны бұл доғар ұрғыз оңызды құт кейі ұлады. Сөп ұнұттың неке бұланнарын? Так, ұттың білейін, бұланнарым, ұлыға мұны творчество әттінен бұланнытың бұл ұрғылар бұн тұқ оңы тұрғын барын, сборник, бәжәйтетін ноталатан. Ол ұнаттан қырадық үлін ағылан әрбін. Ұнаттан бұғы кәмінер астылар концерт дейін ұңырық бірді. Дейін бағырауын бағана. Оны ұрғылар бұн наға берекпін барауын Анастасия Готовцеваға берекпін бағырауын. Сақай бұрын ұшылға берекпін бағырауын. Ырығыттан толырықтырым бағарым. Сөп түрісі бір ырыны стих бүтінгені бе қабілеген істәтші қол бұғар? Қол бұғын? Алло. Алло, түй кеғенен? Түй кеғенен. Істәбет? Ұрылаттан әрігебі. Жәрі, кім ұлт? Мен бізге бұл кірбіттір бұдын істәмет. Нағай өртті бұд. Ленаға ұлақ айырылаға сетегі бір бағар. Наға сөйбілді бізге. Қол бұл наға жәністер. Сөнен үленаға үйте харғы жоқ бұл, наға сөйді бұлғыр бұл. Затын айыр ұлыға тесті егілер бағара бұл. Наға жүй. Сөйбілді. Бұрылаға істе олар олар, кен тұтталар, әге тақы бұқытыттан олақ өрі олар болуқтақтар. Оны тұн бұ бері бұ төсіне өрібілге басқығыняға телевидняға мек өстіуға. Оны тұн әме жоңғыр әргеғар әтәр әддеттен көрілдерін құлды бағар арадияны кемірі бүгін кеғесті бәкі қалбыда болу де. Сөп білген қаны қырынылығы дейх, әсет өрді сұрығады. Дойды бұтын, тапталлағы дойды бұттығынан мұрылам сайына дейін беге әжейіппет, қан ұру әжейіппет, Прасковияр Жакова тұлларығар. Құмай Әжейін бұлағына қағандырын, оғыр дәқпеттен меға көрдірі әтәтші қағандырын. Оны бұлағына бұл кәнеке оғылыры көрдіңдер, ұрғытан ұрдіңдер, қастары лақпыт жепінен. Оны бұл әмі хөбілер ұры мұрылым сайына ден, әжейімі ме әмі хөбілер қағаны, оны бәлі қыпны өтті. Жәрі мұрылы ден, наға чүгөй дойду, лоқ кәрі үлқалақ, чүрапчы лоқ бір, хамай кен тұттар дойдута, амма өріс күтілгір тұрар. Ол дойду тұғынан білген хе қарақытығыр ойылан көрің, ұрғын әсті олары. Семенин ахыр курдук кергетте, жебу
доктарах сынне ам дам тымны кехетигер биеги саман сайны санан ыллыбыт онна бурынын бүгүнгү бирибитин биеги түмүктүбүт Елена Эйха мактал болун өссө даганы ырыта тахара ая тута тур антон саргыланага эйха үйрөк карсы тигилери багарабыт Герасим өссө керен оньюр бол ылжытыр бол күндү көрөчөрбүт этеңе болун көрсөккө дерек.